Ben bastım. Ben. na houḽa ni dzule vhavhili, dzulani ni vhavhili na houḽa. Kha ntshe tshidulo a sendelelane na houḽa, sendelelane ni dzule ni vhavhili hafha. Hu no vhori vhathu nga si vha khonda. Hezwi ndi zwa zwi bva phanḓa ende ndi mashaka vho tea O no swika ende MC. havha vhone ndi vha ndi vhathu. Oh. Ee, ndi khou itela u amba na vhathu uri vha fhe vhalidzi zwidulo. That link I sent today is working. Huna maiki hapa. Vaume hapa. Vha Mwana a vha ḓo dzula, arali na dzula. Ene tsaka ni dzula. Ḓo ni dzula. Ndi khou livhuwa dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu ndi tshi khou lumelisa vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Haleluya. Ri khou yo thoma na mushumo hoyu wa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri tshi khou lidzeliwa hafhaḽani ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela vhafunzi vho Khameli. Ndi ḓo vha ndi khou vha isela hangei maipfi vha ri kumedzela hoyu mushumo woṱhe phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu dzinani ḽa Yesu. Ri tshi khou lidzeliwa zwiṱuku nṋe ndi ise vha ri kumedzele mushumo nga dzina ḽa Yesu. Vha ḓo ḓa cause arali ri ḓo vha na challenge ya Kha ri rabele. Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, vhone Mudzimu vha re ngeo ṱaḓulu ṱaḓulu, musikaḽiṱaḓulu khathihi na riṋe vhathu, ri khou ḓa matsheloni haya ri tshi ḓisa dzindivhuwo dza u kona u fhiwa tshifhinga hetshi uri ri swike hafhanoni muṱani wa tshidino une nyimelo i nga yeneyi nḓila. Mudzimu wanga ri khou ḓa kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽino ḽa ṋamusi uri vhone vha ri ṱalifhise, uri vhone vha ri range phanḓa, vhone vha vhe sumbanḓila ya mushumo hoyu woṱhe musi ri kha ḓi thoma. Ri khou tama u kumedzela mbekanyamushumo yoṱhe ro katela mutshimbidza mushumo, vhalidzi vhoṱhe. Mudzimu wanga, ipfi ḽavho musi ḽi tshi ḓo vuliwa ḽi ṱalifhise dzimbilu dzashu. Ḽi ri vule mihumbulo. Ndi ngani ano matsheloni a ḓuvha ḽino ḽa ṋamusi, musi vhone vha hone, Mudzimu wangai, zwoṱhe zwi a konadzea. Musi vhone vha hone, zwoṱhe zwi a tshimbidzana zwi tshi isa u lugani. Ndi ngazwo nga hanoni matsheloni a ḓuvha ḽino ḽa ṋamusi ri tshi ri zwoṱhe zwine ra zwi kona ri zwi koniswa musi vhone vho ri ranga phanḓa. Kumedzela vhalidzi vhane vha tou vha tsini-tsini uri Murena Yesu Kristo dzimbilu dzoṱhe dzo pwyashekanaho Mudzimu wangai kha vha vhe vhone vhene vha dzi fhenḓa matsheloni haya vha dovhe vha swike hune vha dzi fhodze nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo nṋe ro a ri khou ri kha vha vha muḓala hoṱhe kha hononi muṱa wa Tshidino kha mashaka na dzikhonani nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu ri a livhuwa amen. Ri khou livhuwa u vuleliwa hoyu mushumo nga thabelo ri tshi khou ya kha tshipiḓa tsha vhuvhili. Ndi tenda uri vho no dzula vho luga ndi vho Mrs Murono vhane vha khou ḓo ri ṱanganedza nga haya matsheloni ri tshi khou lidza luimbo lupfufhi vha tshi khou ḓo ri ṱanganedza dzinani ḽa Yesu. Ndo livhuwa mutshilidza mushumo. Tsha u thoma ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa mutshidzi washu Jesu Kristo wa Nazareth. Ndi tshi ri riṋe sa muṱa ri ri vhathu kha vha pfe vho ṱanganedziwa fhano ndi hayani vha songo fa vha na hune vha timatima uri vha fare hoyu mushumo. Mushumo hounoni ndi washu roṱhe a si wa muṱa fhedzi ndi wa mashaka na dzikhonani na mashaka na vhahura ngo to ralo. Khumbelo yashu ndi uri kha ri wane ri tshi farisana nga hune vha khou kona hone vha songo fa vha tshi timatima ngauri dzinngwa dza fhano muḓini a huna dzine dza ḓo wana dzi tshi vha luma hoṱhe hoṱhe hune vha khou pfesesa uri mini vha nga takula zwanḓa zwavho vha khwaṱhisa hoyu mushumo uri u tshimbidzee kha vha wane vha tshi khwaṱhisa ngo to ralo. Ndi tshi ri arali hu uri vho farwa nga mupo dzi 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 ablution dzi hone hafhanoni kha tshanḓa tshashu tsha tsha vhukovhela na nga kha tshanḓa tsha tsha vhukovhela na kha tshanḓa tsha tsha vhubvaḓuvha na nga hafhanoni vha songo pfa vha tshi timatima arali vha tshi khou pfa uri vho farwa nga ḓola nga ḓora kha vha sokou amba na ene ha vha tsini navho henefho uri maḓi ni nga wana ndi tshi a wana nga gai nga henezwo ndi a wana ndi tshi livhuwa u ḓo wana ri tshi shumisana zwavhuḓi a Ndi khou livhuwa ri khou livhuwa u ṱanganedziwa nga vho Mrs Murono. Ri khou ya phanḓa kha tshipiḓa tsha vhuraru hu na muimeleli wa muṱa hafha ndi vho Mister Ṱhangavhuyelo. Ri tshi khou lidzeliwa zwiṱuku dzinani ḽa Yesu vha ḓa vha khou ḓo ri pfukisela tshipiḓa tsha u vha muimeleli wa muṱa dzinani ḽa Yesu. Ndi khou livhuwa mutshidza mushumo wa tshifhinga tshiṱuku ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho vha hone na musi ndi tshi sia muthu hafhanoni ndi ḓo thoma u vha vhudza zwone heyi tshipiḓa tshe nda fhiwa tshone a si tshipiḓa tshe nda tshi ḓowela ndi tshipiḓa tshe nda tshi ḓowela ndi tshipiḓa tshine tsha vha nṱha ha hetshinoni hetshinoni ndo tshi tenda nga ndavha ya uri na mukala vho tshidina he a vha fhalani a vha nga ḓo kona hono wa muthu muhulwane na fhano arali vha khou nga tsheka vhaṅwe a khelwanyana vha songo tou dzhia nga maanḓa nṱha nga maanḓa ndi zwone nda ḓowela zwone ndi kha ndi khou ri ndi ḓa shaka ndo ḓiwa tshipiḓa tshihulwane hafhanoni ndi ḓo maka uri ri vha muṱa wa tshidinoni hafha fhethu hu na miṱa mivhili. Miṋa ine ya vha inoni ndi muṱa wa Tshidina, ndi muṱa wa Ṱhangavhuyelo, ndi muṱa wa Ṋemutsindoni, ndi muṱa wa Muvhungu. Heyi miṱa yoṱhe i khou wela fhasi ha dzina ḽithihi ḽine ḽa vha ḽa Ḽifuwa. Na musi ri hafhanoni a ri vha Tshidina ri gai ri ha Ḽifuwa, ndi muṱa une ra vha khawo ṋamusi. Zwino riṋe vha muṱa wa Ḽifuwa ri hezwo bvelela hafhanoni kha riṋe kha muthu washu ene vho Vhangani Elson ro zwi ṱanangedza, ro zwi vhona na musi zwi tshi vhavha ro zwi ṱanangedza ngori u ṱuwa muthu u ṱuwa muraḓo washu zwi ri sia ri tshi khou shotha ngori hu na vhuimo he vha vha khaho kha society na kha nṋe ndi hafhanoni. Nṋe ndi hafhanoni ndi pfi vha musanda vha mutsindoni Tshakhuma. Havho Vhangani Elson vho vha tshanḓa tshanga, vho vha ndumi yanga. Ndi ngazwo ndi khou ṱoḓa uri vha fa maipfi maṅwe a tshi nga aya thungoni vha songo dzhiela nṱha, thi khou dzhena kha tshipinda tshanga. Nṋe ndo ḓiwana zwithu zwa u amba kha mafhungo a nṱha nga maanḓa. Zwino ri khou ri riṋe ro zwi ṱanangedza. Nṋe vho Vhangani Elson ndo vha vhona na musi vha vhaṱhuphoni, ndo ḓa hafhanoni, ndo ḓa hafha ndo takala, ndi tshi ṱuwa ndo ṱuwa ndo bilufhala nge nda vhona tshiimo tshavho tshi si tshavhuḓi, tshi sa ntakadzi. Riṋe vha muṱa ri khou ri ro zwi ṱanangedza uri vho ṱuwa vho Vhangani. Zwino ri khou humbela hezwinoni ri songo pfa hu tshi pfi ro vha vhona gai, hezwo ri songo zwi pfa. Zwino tsha u fhedzisela ndi tshino tshe nda nga amba tshone, vhathu vha mashangoni ndi khou amba kha nṋe, thi khou amba muthu, thi khou amba nga vhone, ndi khou ri hu na maipfi maṅwe ane thi nga ḓo a u ambila ngori nṋe ndi murangaphanḓa, ndo vha murangaphanḓa nda mila mafhungo ndi vha ndi tshi khou vha isa fhethu. Zwino ndi ḓo amba nga maanḓa ndi khou vha vhudza uri vhone vho salaho vha tshi thoma lwendo vha vhona hapfi muṱa muṱa u thoma nga vhathu vhavhili ende vha isa ende vha sainelana ha vhathu uri no vhone nṋe ndi tshi fa ndi tshi fa ndi tshi fa nṋe zwoṱhe zwine zwa ndi ḓo vha na bva vhutshilo hanga ndi tshi tshila kana ndi tshi fa. Zwi a sainiwa na Mudzimu vha saina uri ndi ḓo fhambana nga lufu, lufuno lwa hone lu songo fhela nge muṅwe a ṱuwa. Ende muṱa muṅwe na muṅwe u tshi thoma u tshi vha hone muṱani u thoma hu na tshithu tshithihi tsha lufuno, ende u thoma muṱani hu vhona tshithu tshi no pfhi dzi society kana dzi mini dzi insurance dzenedzi, vha thoma uri heyi tshelede ri khou dzhoina insurance kana ri khou dzhoina society uri i ri vhulunge. Vhone heyi tshelede heyo kha vha ite zwe vha ana zwone phanḓa Mudzimu uri nṋe heyi ndi tshelede i ḓo vha ya mbulungano, kha i vhulunge. Vha nga vha mufumakadzi, vha nga vha vhana, arali vha sa ita hezwo phanḓa ha Mudzimu he vha ana vha tshi thoma vho khakha nga maanḓa, hafho vho khakha nga maanḓa. Kha vha ite zwo vha ri ndi ḓo ita zwone. Tshivhidza mushumo, u tshivhidza mushumo ndi khou livhuwa uri arali vho pfa uri na musi arali vha nga ḓi tsema vha ri hai ndi khou sokou amba, nṋe ndo vhona ndi murangaphanḓa, ndi musanda, ndo ḓowela u semiwa. Hezwi vha tshi khou vhona ndi hafhanoni hafhanoni ndi tshi nga ndi khou penya ndi maṱamba a vhathu a nṱanza ngori ndi vha ndi khou amba ngoho. Tshivhidza mushumo ndi khou livhuwa. Ndi khou livhuwa Vho Mister Ṱhangavhuyelo vho ri pfukisela tshipiḓa tsha muimeleli wa muṱa. Ndi khou kwamiwa hafha uri vhathu kha vha dzhiele nṱha u ambara maski vho ḓa nawo vha songo u litshedza u songo ambariwa. Vho zwi pfa upfhi ri kha gabelo ḽa vhuṋa, zwino kha vha ḓitsireledze vha si ṱuwe vho hwala zwiṅwe. Tshifhinga tshenetshi tshiṱuku kha vha konḓelele u ambara maski, vha khou ralo vha muṱa, dzinani ḽa Yesu. Muṱa muṅwe na muṅwe u na sosaithi, na fhano ha Tshidino hu na muimeleli wa sosaithi. Kha ri humbele Vho Mister Tshidino vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa u ri farela tshipiḓa tsha muimeleli wa sosaithi ri tshi khou vha lidzela luimbo zwiṱuku vha tshi khou sendela nga ngeno phanḓa, dzinani ḽa Yesu. khou livhuwa matsheloni vhathu vhoṱhe ndi tshi vha resha dzinani ḽa muvhumbi washu ndi Yesu Kristo. Ro shudufhadziwa zwihulu u ḓiwana ro kanzwiwa nga zwino khou pfala i shothodzo nga murahu ha u pfa mufhiso muhulu nga u tou ralo. Shothodzo heḽi kha vha Tshidino nṋe ndi khou ri ḽi amba zwinzhi, ndi u shudufhadziwa zwihulu u sumbedzisa uri afho ho rovhaho a si muthu fhedzi. Nṋe ndo ima afha phanḓa ndo imela tshiteṅwa tshi sa vhi tsha konḓa, ndi tsha u imela dzi society. Ndi ḓo tshi thoma nga uri a ro ngo fhelela, ri songo fhelela ndi ngauri ho ṱuwa muṅwe nga riṋe. U pfuluwa muṅwe nga riṋe a zwo ngo leluwa uri ri ḓi wane ro kona u ima u swika hafhanoni. Ri koniswa fhedzi u ima ngauri ra vha ro sedza uri musi mufu vha tshi kha ḓi vha hone a vho ngo ita thidza, vho ri ndi ita zwi itaho vhaṅwe. Vha si ite thidza vha ḓivhudza uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha nṋe ndi ḓo pfuka fhano shangoni. U pfuka fhano shangoni hu ṱoḓa uri muthu a vhe o dzudzanya ndavha dzawe. Na ngoho mufu vho ita nga u ralo, vha ita uri vha dzudzanye ndavha dzavho vha tshi kha ḓi tshila kha u ḓiwana vha muthu ane a khou dzhoina society. Society ndi ḓo tama u vha vhudza vhathu vhoṱhe vho ḓaho fhano u ri lilisa uri ndi tshithu tsha ndeme kha ri tshi dzhiele nṱha, ri tende uri musi ho vha zwo raliho zwi a leludza, zwi ita uri mushumo u tshimbile ri wane ri si na thaidzo. Nṋe ndi khou tenda uri i nga vha society ya shango, i nga vha society ya muṱa, i nga vha society ifhio na ifhio, nṋe ndi khou tenda uri arali vha tshi pfa uri kha tshikwama kana kha nungo kana kha misipha vha kona u swikelela, a vha dzhoine tshifhinga tshi kha ḓi vha hone, zwi a leludza zwi a ita uri zwithu zwi tshimbile. Fhedziha hu na society nthihi ine nda vhona uri na yone i ndeme kha mudzulapo muṅwe na muṅwe kana kha muthu muṅwe na muṅwe, ndi ya muṱani. Heyo ndi pfesesa uri vha songo ḓi ita bambukwa arali vha tshi ḓivha uri hu na society kha lushaka lwonolwo, vha si dzhoine heyo society ngauri zwi amba zwinzhi. Sa izwi ri tshi khou tshila sa vhathu, ndi tshone tshikhala tshine heyo society ya muṱa vhathu vha kona u ḓivhana. Ṋamusi zwi khou tshinyala zwa si ye nga ngona ngauri vhathu a vha khou ḓivhana, zwi tshi ya na kha dzimbingano na zwiṅwe zwo fhambananaho. U ḓivhana ha vhathu zwi konadzea fhedzi kha musalauno ngauri vhathu musi vho dzhoina heyo society vha kona u ḓiwana vha khou ya vha dzula vha amba na aḽa na aḽa musi vha tshi khou tshimbidza heyo society zwi tshi ita uri na vhana vha ḓivhane na mashaka a ḓivhane. Nga u tou ralo a thi nga ḓo lapfisa sa izwi vha tshi khou zwi vhona uri mutsho hoyunoni u nga ita uri ri tshi sala ri tshi khunyeledza ri wane ri na thaidzo. Fhedziha nṋe ndi khou ri heyo society vhathu kha vha i dzhoine ri ḓivhane ri thusane fhaḽa na fhaḽa na nga mihumbulo, ndi yone ya hune muṱa ngauri muṱa u bva kha vhathu vhavhili wa kona u aluwa vhathu vha tshi khou ḓivhana. Nga haneyo maipfi maṱukuṱuku nṋe ndi tshi khou tenda uri vhathu vho mpfa society kha ri dzi dzhoine nga dzina ḽa Yesu Kristo, nṋe ndi khou ri vhathu ndaa. Ndi khou livhuwa Vho Tshidino vho ri imelela kha Sosaithi ya Muṱa wa Tshidino. Hafha ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha vhuṱanu, hu na vhana fhano ha Tshidino. Ho ṅwaliwa upfi muimeleli wa vhana. Ri na Vho Mrs Mudau A kana V Tshidino. Thi ḓivhi uri vha khou ḓa vhoṱhe na kana hu khou ḓa muthihi, ḓo zwi vhona vha tshi ḓa ngeno phanḓa. Ri khou humbela vha lidzeliwe zwiṱuku vha takusa vha ḓe nga ngeno phanḓa vha ḓe vha imelele vhana nga dzina ḽa Yesu. Matsheloni vhathu vhoṱhe. Uno yo ima fhano ndi first born ya fhano muḓini. Dzina ḽanga ndi a Zwiambisi Mudau, ndi wa Tshidino nga u bebiwa. Vha ḓo mpfarela zwiṱukunyana ndi khou balelwa nyana u amba, vha i pfesese nyimele ine nda vha khayo. Vhe vha ri kuvhanganya hafha ṋamusi ndi mubebi wanga. Ndo tama uri ndi vhe na maipfi maṱukuṱuku nyana nga havho. A hu nga vha khamusi ndi tshi nga lingedza u vha fhelekedza, na u nga vha khamusi ndi tshi nga lingedza u vha livhuwa. Naho ndo no ḓi vha livhuwa zwihulu vho vha vha tshi tsha tshila. Khotsi anga vho vha muthu wa lufuno nga maanḓa kha vhana vhavho, vho vha muthu wa lufuno nga maanḓa kha muṱa wavho, vho vha muthu wa lufuno nga maanḓa kha lushaka. Vhane vha vha ḓivha vha zwi ḓivha uri Vho Tshidino vho vha muthu ane vho vha vha sa vhaisi muthu na muthihi, na vhadzulatsini vhavho vha zwi ḓivha. Vho vha muthu we a vha a tshi nga thusa nnyi kana nnyi naho vho vha vha sa mu ḓivhi. Ndi khotsi anga havho. Ndi a humbula musi ri tshi pfulutshela kha heḽi shango ḽa Mutsha, ri tshi swikela kha makhulu anga vhane vha vha hone hafha, vhane vha vha murathu wa makhulu anga vhukuma, Munyamulambeli. Ndo swikela kha tshitunzi tshenetshi hu na Randavhula, vha ḓa vha vhea mukhukhu wavho. Vho vha nṋe khotsi anga nga hetsho tshifhinga, vha dovha vha vha khotsi nga tshifhinga tshithihi. Roulu heyo ye vha vho i fara a yo ngo vha balela na luthihi. Vho i tamba nga nḓila i mangadzaho. Vho vha vha tshi nga bva vha ya mushumoni, vho vha vha tshi khou shuma kha department ya agriculture, vha vhuya vha ḓa vha ri bikela zwiḽiwa ri vhararu. I think ro vha ri vhavhili ya, nda ndi na khaladzi yanga ane a pfi Makodzi, hoyu ane a pfi Takalani o vha a kha ḓi vha an infant, a kha ḓi vheliwa nga makhulu wanga Vhunyadza ngo tshi kha ḓi tshila. Vha tshi vho vha vha tshi vhuya vha ḓa vha ri bikela, khamusi tshiṅwe tshifhinga ra ṅwedzi vha tshi nga vhuya around vho 6 vha ri wana ro dzula mukhukhuni vha ḓa vha bika vha ri fha zwiḽiwa ra ḽa. Ndi nga nḓila ye vha vha tshi kona u ri ṱhogomela ngayo. Thi nga ṱalutshedzi uri situation yo vha i ifhio mara vha ḓi dzula vha tshi zwi pfesesa arali vha na miṱa zwi a itea. Vho vha vha na vhukoni nga maanḓa khotsi anga. Ndo vha ndi musidzana muthihi henetsho tshifhinga. Vho ndzhia vha mmbea nga fhasi ha phapha dzavho, vha ndzhenisa gokoni ḽavho, vha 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 tshi nngaida nga maanḓa. Vho ndzhia vha ri ṅwananga u songo takadziwa nga zwithu zwa 5 minutes. Nga hetsho tshifhinga ndo vha ndi sa pfesesi uri vha khou amba mini vha tshi amba zwithu zwa 5 minutes. I was still very young. I couldn't even understand what was she talking about, what was he talking about. Mara ndo ndo no vha muhulwane, ndo no vha na muṱa wanga, nda kona u pfesesa uri khotsi anga vha khou amba mini. Mara nga hetsho tshifhinga ndo zwi ita, nga hetsho tshifhinga tsha vha khou nṱalutshedza ngori ndo ḓivhudza uri khotsi anga a thi ṱoḓi vha shumisa. Ndo aluwa hafha muṱani ndi sa vha remisi ṱhoho. Ndi zwithu zwe na amba ndi vhanga nda ri ndi tshi ḓa vha tshi khou mpesa vha ri mini. Khotsi au vho ri vha tshi khou thoma u vhaisala vha ri vho takala nga maanḓa ngauri vho vha na vhana vha vhasidzana vhavhili, ndi nṋe vha tea tshikoloni na vhone murathu wanga na muṱa. Vha ri vhone vha vhasidzana vha rengisa nga maanḓa ṱhoho mara vhone vho ṱuwa vha sa ḓivhi na u remiwa ha ṱhoho na nga vhana vhavho. Nṋe ndo bva muṱani wa tshizwino nda ya muṱani wa mudau ndi songo tshinyiwa, nda ya nda dzula close to 2 or 3 years wa mudau ndi sathu vha na vhana nga dzi reasons dzanga na vha mudau ndi tshi nga vhatswanga. Khotsi anga vho vha vha tshi ḓivhudza nga nṋe nga tshiṅwe na tshiṅwe, vho vha vha sa khethululi vhana vhavho, vho vha vha tshi ḓivhudza nga vhana vhavho nga maanḓa, vho vha vha tshi fhaṱutshedza vhana vhavho vhoṱhe. Vho vha vha sa ḓivhisi u doba founu vha ri a zwi awisi. Ndo tou humbula na musi ndi tshi pfi wo hola a u ntendeli airtime na ndo tou khou ṱoḓea vhugai vha ri a sokou vhona u thoma wa ambe na mudau nda vha fha ine vha khou ṱoḓa vhone yone. Hezwiḽa zwithu zwo vha zwi tshi ntakadza ende khotsi anga ndo vha ndi tshi vha vhudza uri vhone vha ṅwananga a si ri nṋe ndo vha ṅwana wavho nga tshifhinga tshe vhone vha khou shuma vho vha vhone vha pension vhone vho vha ṅwana ndo vha ṅwana wavho nga tshifhinga tshe vhone vha vha tshi shuma. Zwino ngori vhone vha tshi zwi vhone kha vha tendi ngori vha pfi ṅwananga, vha zwi pfesesa uri na ngoho vho vha vha tshi tenda. Musi vha tshi khou vhaisala ro lingedza nga muṱa u ita zwoṱhe zwine ra nga kona. A huna tshe ri si ite, a huna dokotela ḽe ri si ye khaḽo, na hoyu khaladzi yanga o ima hafha a huna tshe a si ite, ndi khaladzi yanga vho khotsi muṅwe na honla we a vho ima a tshi imela society a huna tshe a si ite. Na vhege mbili dzo fhelaho ndo vha ndi hone hafha ri tshi sa ri tshi gonya navho na ha vha mmane wanga a huna tshe ri si ite, mara ngauri tshifhinga tshi vha tsho swika tsha uri Mudzimu a vha dzhie, ho vha hu si na tshine ra nga ita. Ho vha hu tea uri ri tende uri Mudzimu kha iteni a vha dzhie vha ṱuwe, naho zwo vha zwi songo leluwa, zwo vha zwi songo leluwa na luthihi. Vho vhaisala lwa tshifhinga tshilapfu khotsi anga, ro vha lila sa muṱa lwa tshifhinga tshilapfu ri tshi khou hana uri vha ṱuwe, mara Mudzimu a zwi vhona zwa uri mini, vhananga ni khou lila mara tendani vha ṱuwe. Nda rabela thabelo ya munna arali ndi sa khakhi ndi kha bugu ya dzikhosi dza vhuvhili verse 20 ya munna. I think Mr. Mudau will assist me as well arali a si munna Yesu a tshi vhaisala. Ndo zama u i highlight hafha a tshi ri murena wanga ndi a tenda ndi a lwala mara ndi humbela u mphe maḓuvhanyana a uri ndi tshile nyana, ndi khou tenda ndi khou lwala mara mpheni maḓuvhanyana nga u wa humbula maybe zwivhuya zwe nda wana ndi tshi zwi ita shangoni, u elele zwivhuya zwoṱhe zwe nda wana ndi tshi itela khamusi na vhasiwana na vhaṱoma, nkhangwele milandu yanga, u mphe khamusi u inge nga miṅwaha yeneyo miṱukuṱuku ine nga nga mpha yone. A wana a tshi mu inga nga miṅwaha ya 15 years nge a vha na lutendo. Ndo i rabela heyi thabelo ndi tshi khou ri mini, Mudzimu khamusi u ḓo inga khotsi yanga nga miṅwaha yeneyi ine ya nga vha 15 or 20. A zwo ngo wana zwi tshi konadzea ngauri tshifhinga tshavho tshi vha tsho swika. Zwo nkonḓela nga maanḓa uri ndi ṱanganedze ngori last week ndi musi ndanga Sunday that other Thursday khotsi anga ndo vha ndi navho, ndo guma u vha vhona nga Thursday heiḽani ya vhege yo fhelaho. Nda vha vhudza uri ndi khou huma ndi khou ya mushumoni nga Ḽavhuṱanu, ndi ḓo ḓa nda vha vhona vhukati ha vhege. Ndo vha ndo hangwa futhi uri ndi kha study leave heḽo ḓuvha, ndi khou tea uri ndi ṅwale nga Musumbuluwo. Khotsi anga vha ntendela ndi tshi ṱuwa, ndo vha ndo vhuya na hoyo khaladzi yanga ro ḓo vha vhona. Ndo hangwa uri ndi khou tea uri ndi ṅwale nga Musumbuluwo, vha ntendela ndi ṱuwa. Ndi tshi humela murahu makhuwani nda vho tou zwi humbula nga Mugivhelo, nga Musumbuluwo ndi khou tea uri ndi vuwe ndi tshi ṅwala exam yanga. Nda vho tou thusiwa nga muṅwe muthu anga ane nda thusana nae nga zwa milingo. Musumbuluwo nga 11 ndi tshi fhedza u ṅwala, mmane vha mpfonela vha ri mini a zwi tsha ḓivhelekana na luthihi kha mukalaha. Nda thoma u ṱangana no bva hanefho ndi tshi founela khotsi a vhana ndi ri ndi a ṱuwa, vha hana u vhona tshiimo tshine nda vha khatsho uri ndi nga si dzhene badani ndo ralo. Nda ri ndi a ṱuwa na makhadzi wawe khaladzi ya khotsi anga vho Flora vha hana. Nga matsheloni ndi tshi ri ndi a dzhena nḓilani, mmane wanga vha vha tshi ri mini mukalaha vho ri sia. Vha zwi vhona, nda kona u zwi vhona uri mini nga nḓila ine khotsi anga vha vha na lufuno ngayo. Vho ntsunda ḓuvha ḽe nda vha ndi navho hayani vha ri humela murahu ṅwananga, u songo mmbona ndi kha nzulele ine wa nda vha khayo, ngauri wa mmbona ndi kha nzulele ine nda vha khayo nda ṱuwa u tshi mmbona uri ndi khou pfa vhuṱungu, nda ṱuwa u tshi mmbona nda ṱuwa wo mmbona nga nḓila ine nda vha khayo a zwi nga u takadzi. Ngauri hu na ḓuvha ḽe nda lila musi vha sibadela phanḓa havho ndi na muzwala wanga vha ri vha dau ndo zwi vhona mulovha u ṱuwa vha songo takala, kha vha dzhene badani vha reile goloi zwavhuḓi vha swike hayani zwavhuḓi, kha vha takale ndi ḓo fhola. Vha tshi khou zama u ita mini, u nrindidza vha tshi vhidzelela madzina a vhana vhavho ri siho no vha hone tsini. Ndi zwe ngazwo ra zwi vhona uri mini nga ngomu mukala vha khou ri vhonesa a vha tsheho. Zwa zwino u ri sapota havho vha hafha ro tenda naho zwi songo leluwa u vha havho hafho. Zwa zwino ndi tshi khou kona u ima hafha phanḓa nda amba navho, ndi a zwi ḓivha uri ndo fhola mara ndi a zwi ḓivha uri mini lufu lwa khotsi anga ndi ḓo thoma u lu pfha nga maanḓa matshelo. A thi athu fhola, ndo kona u ima phanḓa havho, lufu lwa khotsi anga ndi ḓo thoma u lu pfha matshelo. U swikela zwezwo ndo ṱanganedza mara a thi ngo ṱanganedza. Zwo vha zwo tea zwo fanela nnyi ane a si pfhe vhuṱungu. O imba muimbi a ri mini, hu lukile hu lukile. Zwo vha zwo tea zwo fanela nnyi. Ndi zwone ndi khou vha tendela khotsi anga khathihi na dzikhaladzi dzanga na vharathu vhanga. Ndi ri kha vha ṱuwe khotsi ashu. Vho ri alusa ndi zwone. A hu na ṅwana we vha si mu sie na ifa. A hu na ṅwana we vha si mu sie na ifa. Vha songo mu siaho na ifa ndi ye a tou vha ndengwa nga ene muṋe, vha songo mu lema. Ndi khou ni vhudza vharathu vhanga na dzipfalo dzanga, o ḓilemaho ha ngo limiwa mukalaha, o tou ḓilema ene muṋe. Takalani na maṱodzi, silivhale na nyawe na awelani, ntakadzeni, no tou ḓilema vheiwe vhaṋe. A songo faraho tshithu tshanḓani, o tou ḓilema ene muṋe. Ni khou zwi pfa thi? Ndi khou dovholola. A si naho tshithu tshanḓani, a sa shumi, o tou ḓilema ene muṋe. Mukalaha vho ri funza uri mini? Muṅwe na muṅwe u tea u shuma nga tshanḓa tshawe. Roṱhe hafhanoni vhana vha mukalaha, we are qualified artisans, electricians. A sa shumi, o tou ḓilema ene muṋe. A si zwone? Ndi a livhuwa. Ri khou livhuwa Vho Miss Mudau, muimeleli wa vhana. Kha ri ye phanḓa kha tshipiḓa tshi no khou tevhela. Ri humele muimeleli wa mukwasha Vho Mister H Mudau. Hu dzule hu tshi khou sendela tsini ha vha vhangani ya vhutshilo Vho Missus E Sibara. Vha dzule vha hanefha nṋe thi tsha ḓo vhuya havha Vho Mister H Mudau vha tshi tou fhedza vhone sa muvhali wa nganeavhutshilo vha mbo ḓi ḓa nṋe ndi songo thoma navho. Ndi khou livhuwa. Lotsha vhathu vhoṱhe. Ee, sa zwe kanzhi ḽa mukala ḽa amba zwone u ima hafha a zwo ngo leluwa ndi ḓo lingedza nṋe ndo vha ndi sa zwi ḓivhi uri mukala hu na he vha mbea hone ndo tou mangala nga mufumakadzi wa mukalaha vha tshi ri mukalaha vha ri hai nṋe mukwasha ndi ḓivha iwe woṱhe nahone mukwasha wanga u fanela u mphelekedza nṋe ndo mala tshidini 2005 sorry 2004 ndo vha ndi sa tambi na makhulu u swikelela makhulu vha tshi ri kha nṋe vhofholowai ndo u ṱanganedza lufuno lwo lwe hoyu ṅwana wa vha vha tshi khou amba ngalwo ndo lu vhona mukalaha wawe si muthu wa phosho o fhumula nga maanḓa mara wa sendela tsini navho wa tshi ḓo zwi vhona uri havha mukalaha lufuno vha nalwo ende vha na ngoho nṋe nda ndi tshi ri u ḓa hafha ndi ḓo ṱuwa ndo hwalela hafho hu dzula hone madennde mavhili ndi ngadi ya mukalaha ho vho tshi ri zwikoli nga ngei muroho nga hanefha na nga hafha fhasi mabambausi nga hafha tshamba na dzinnkwe zwa zwino a thi ḓivhi uri ndo zwi wana gai ndo zwi fhiwa nga nnyi. Ee, o amba hafha ṅwana wawe a ri havha mukalaha vha vha tshi ṱhogomela ndi ngoho 2004 nṋe ndi tshi khou dzhena hafha muḓini onoyu o vha khou fanela u vha a tshi khou ya tshikoloni a vho ngo ri ngauri vho malwa u ḓo dzhenisiwa tshikolo phanḓa a thi ḓivhi uri kana vho dzhia lwoluya lumalo vha ri iyai tshikoloni ṅwananga kana ndi zwe vha vho dzula vho mu lugisela mara u amba ngoho vho mu isa tshikoloni naho o malwa ndi mubebi a re na lufuno na nṋe vha ndzhia vha nnyita ṅwana vha ntsumbedza lufuno na ngei ha hashu vha vha sa iti hezwiḽa zwa uri hai Makhulu a vha tambeli vhuhadzi ha ṅwana. Tshifhinga tshoṱhe vha tou pfa uri ri khou vhuya. Zwi nga itea nga matsheloni ra si wana vho ima getheni vho ḓa u ri vhona. Arali vha tshi balelwa hu ḓo ḓa vho nṋe na onoyu ra ḓa ra ṱuwa navho hanefha. Lufuno na ṱhogomelo ye Vho Tshidino vha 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 nayo. Zwiḓulu na zwone zwo ḓi vha tshi khou thoma u vhaisana, zwo vha zwi tshi ḓa hanefha zwi tshi ṱola u kaidza gugu vha songo daha fola zwi tshi khou zwi vhona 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 uri mutakalo a u tsha tenda. Ra dzula hanefha nga vhanganya ha vha havhuḓi na musi vha tshi khou vhaisala ro ḓa na zwigulu ra tshi vha siavho vha na mutakalo. Vhuṱungu he vha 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 tshi khou pfa ho vha hu tshi fhungudzea zwezwi vhana vha tshi khou gidima gidima phanḓa havho. Ee nṋe ndi khou pfa ndo hulisea nga maanḓa nga u ḓiwana ndo ima hafha phanḓa havho ṋamusi sa mukwasha muthihi fhedzi wa mukalaha sa zwe vha zwi ambisa zwone. Ndo hulisea nga maanḓa. Ee lufuno lwavho na ṱhogomelo yavho nṋe ndo i vhona na u fhumula havho vha vha na miswaswo nga maanḓa vha mukalaha. Ra sa ṱuwi hafha ri songo sea vha tshi nga ri a vha khou amba mara vha vha na miswaswo nga maanḓa vha tshi ṱoḓa fhedzi uri muthu a dzule a vha thetshelese. Nṋe ndo vha ṋea ṱhonifho yo fhelelaho yoṱhe nahone mukalaha vha tshi zwi sumbedza uri vha nṱhonifha ndi ngazwo ndi tshi ri ndo hulisea nga maanḓa ndi a livhuwa. Ndi matsheloni vhathu vhoṱhe. Nṋe ndi ḓo vhala nganea vhutshilo a si nṋe vho Elisa Sibara. Nṋe ndi pfi nṋe Mukhaphi Thabelo. Havha vho eḓelaho hafha ndi malume wanga. Thi ngo ḓo ambesa zwinzhi zwiambi zwo fhiraho zwo no ndzhiela maipfi nda ndi tshi nga amba zwinzhi nga ha malume wanga mara maipfi e vha vho ambaho murahu vho ndzhiela. Nganea vhutshilo ya Vho Vhangani Elson Tshidino. Vho Elson Tshidino vho bebwa nga ṅwaha wa 1956 nga ṅwedzi wa vhuraru nga ḓuvha ḽa dzi 10 ngei Tshakhuma Mangwele. Ndi ṅwana wa muṱahabvu Vho Johannes Tshidino Lifuwa. Tanzhe kha tshiṱanga tsha musadzi wa vhaṋe Vho Tshinakaho Tshidino na khaladzi muthihi musadzi wa vhaṋe Vho Agnes Mutshinyani Tshidino. Nga ṅwaha wa 1971, vho ḓo pfulutshela vho ḓo pfuluwa Mangwele vha dzula Tshakhuma Lukau. Vho dzhena tshikolo phuraimari ya Tshakhuma vha swika kha standard 2. Vho ḓo shambila ngei Barberton, Orange Grove, Sandton na Vereeniging. Vho ḓo vhuya hayani Tshakhuma nga ṅwaha wa 1980 he vha ḓo tholwa kha Department ya Agriculture kha ndondolo. Vho ḓo pfulutshela kha ḽa Ha Mutsha nga ṅwaha wa 1989. Nga ṅwaha wa 2009 vha ya vha shuma kha muhasho wa mutakalo Department of Health ngei Elim Hospital he vha ḓo bva pension vha hone nga 2018. Vho fhaṱutshedzwa nga vhana vhaṱanu, a zwi hangwisi, Maṱodzi, Takalani, Tshilivhali na Awelani na vhaḓuhulu vha rathi, 6. Vho sia vhakomana vhavhili vha tshiṱanga tsha musadzi wa vhaṋe Vho Nyandalamo Tshidino, Vho Andries Muvhulawa Tshidino na Vho Wilson Balangani Tshidino, khaladzi a Vheyani Mudanalo na Vho Nyawasedza Tshidino. Kha tshenetsho tshiṱangu, vho ri sia nga murahu ha u vhaisala lwa tshifhinga tshilapfu. Vho vuledza ndima yavho. Nga vha awele nga mulalo Ndifhuwa Mangele. Ndi Masingo vha ila mutshila wa mbudzi. A. Ri khou livhuwa u pfukiseliwa tshipiḓa hetshi tsha nganea vhutshilo. Ri khou ḓa kha tshipiḓa hafha tsha ipfi ḽa Mudzimu. Ri khou yo pfa ipfi ḽa Mudzimu matsheloni haya. Ri na muḓinḓa wa Mudzimu vhukatini hashu, vhafunzi mulaudzi, vhafunzi vho Khwekhwe vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa vha ya vha ri vhudza uri ḽiṱaḓulu ḽi ri mini. Nga hetshinoni tshifhinga ri ḓo vhidzeliwa hafhanoni vha tshi khou takuwa riṋe ri no kona ri nga ri iminyana ra ṱhonifha muḓinḓa wa Mudzimu vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ri humbela u lidzeliwa dzinani ḽa Yesu. Ndi khou livhuwa ndi thoma nga u resha vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa Jesu Kristo wa Nazareta amen haleluya amen ee ndi nga matsheloni anea dzina ḽa Yesu Kristo nga ḓuvha ḽa u vhulungwa ha mukalaha vho Tshidino ndi sathu dzhena kha ipfi ḽa Mudzimu kha vha ri na nṋe ndi livhuwe Se Vho Tshidino nda vha vhona vha tshi tamba iṅwe phathi khulwane kha vhutshilo hanga. Musi ri khou tshila, Vho Tshidino nṋe ndi tshi thoma u vhidziwa, Vho Tshidino na muṱa woṱhe wo ntevhela. Vha ri kha nṋe vha ri vha khou ṱoḓa u isiwa maḓini. Nda ya nda vha lovhedza vhoṱhe na mufumakadzi na vhana vha vha vhe hone dzinani ḽa Yesu Kristo. Musi ri kha nḓila ya vhutshilo, ha itea zwe zwa itea ngauri hu na magabelo kha vhutshilo. Musi kereke yashu i tshi khou balangana vhukati henefho, hu na vhathu vhe vha i balanganya. Nda vhona musi ndi si ndo no laṱa fhulufhelo, nṋe ndi tshi ri hai, nṋe na vhufunzi ndi a vhu litsha. Vha ri kha nṋe vha ri a vha litshi vhufunzi, a nga u shaya fhethu. Nda ri a thi tsha vhu ṱoḓa, vha ri nṋe ndi ḓo vha fha fhethu, vha mpha tshitentsi tshavho hetshi tshi re nga hafha ra ita hone kereke. Amen. Vha ri kha vha kereke hanefha u swikela vha tshi wana tshitentsi, nga ngoho ro bva nga u wana tshitentsi ra ya Tsianda. Haleluya. Tshiṅwe tshithu tsha u fhedzisela ndo vha wa mashudu, ndi nṋe we nda fhedzisela u amba navho. Ndo ya tshivhidzini ndo vha wana Ndo swika nda amba navho nda vhudzisa mutakalo, vha ri vha funza na mutakalo na muthihi. Ndi khou humbula ndo no vha funza ipfi ḽa Mudzimu, nda ri ndi khou humbela uri ndi vha rabelise thabelo ya ṱanganedza Yesu sa mutshidzi. Vha rabela vha ntevhelela nga murahu u swika ndi tshi ri amen. Haleluya. Nda ri ndi kale muya wa vhutshidino nga u eḓele nga murahu. Ri vha yo pfa Mudzimu matsheloni a ṋamusi. Ndi na maipfi e nda hwalela vha muṱa ra ḓo engedza nga haya ane nda ḓo engedza ngao. Bugu ya ṋamusi ndi Dzikhosi dza u Thoma 2, 1 and 2. I ri, Hu tshi vho ḓa maḓuvha a u dzama ha Dafita, a laya Salomo murwa wawe a ri, Nṋe zwino ndi fara nḓila ya vhoṱhe vha shango ḽino, ita nga maanḓa u vhe munna. Matsheloni a ṋamusi ndi khou amba na vhana, ndi khou amba na vha muṱa uno, nda ri vho Tshidino vha ri nṋe maḓuvha anga o fhela, nda ndo fara nḓila ya vhoṱhe vha ḽino shango, a ri maramba vhanga, a ri mashaka anga, a ri ita nga maanḓa ni vhe munna. Haleluya! Musi a tshi kwama ya mafhungo u khou ambela hafho ri vhona vhomme vha ambara marukhu, u khou ambela ri muṅwe na muṅwe kha wa ita zwi ḓivhaleaho. Ndi ri munna ndi nnyi? Hoyu na khou ambiwa nga Dafita. Na musi a tshi amba nga Dafita ndi khou amba nga vha Tshidino. Vha Tshidino vha ri vhana vhanga itani nga maanḓa ni vhe vhanna, yani no ima. Vha tshi dina ro vha vhona vha tshi vhona ho muḓi hoyo arali wo lapfa, vha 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 khou ita uri muṅwe na muṅwe a vhe na muḓi wawe. Vha zwi ḓivha uri maḓuvha a ḓo swika musi vha tshi ṱuwa, vhana vhavho muṅwe na muṅwe a songo sala a tshi humbela. Haleluya! Vha isa vhana tshikoloni vhoṱhe. Nda pfa makhadzi afha, makhadzi wa fhano muṱani a ri wane a si a songo fara tshithu, a tou vha ndonga nga ene muṋe nga dzina ḽa Yesu. Haleluya! Zwino nṋe ndi khou engedza haya mafhungo nda ri vhana vha tshidino iyani no ita nga maanḓa ni vhe vhanna nga tshifhinga tshetshi na musi ri khou vha vhulunga vha ri nga ngomu kha aḽa maḓuvha a 16 days a u hanedzana na u tambudza ha vhomma na vhana. Nda ri vhana vha tshidino nṋe nda ri ndo dzula nda pfa hu tshi pfi muṅwe wa hanefhaḽa muṱani u khou tambudza mmane, hanefhaḽa muṱani u khou tambudza khaladzi, hanefhaḽa muṱani u vho ri muṱani wanga u vho bvisa mmane kamarani, u vho ri kamara ndi yanga, u vho ri mmbete ndi wanga. Ndi khou ri vhana vha tshidino ni ḓivha uri ḽiṱaḓulu ḽi ḓo ni sema. Haleluya! Vho tshidino vho ri vha tshi ṱuwa mafhungo kha ya u fhedzisela vha ri vhana vhanga itani nga maanḓa ni vhe vhanna vhunga nṋe ndo ni thomela vhaṅwe yani ndo fhedzisa. Haleluya! Kha vha vha vhatukana a huna a sinaho muṱa wawe. Amen. A huna a sinaho mufumakadzi na vhana. Ṅwana hanefha muṱani ndi ono wa lupedzi hoyu hoyu wa lupedzi na ene u khou fhedzisa tshikoloni vha mu isa tshikoloni vha khou ri na ene a ngene vha vhahulwane hanevha vha khou amba vho mthau vha ri a thi temi ndangwa fhano muṱa vhathu vha fhano a mutsha vhathu vha shango ḽoṱhe vhathu vha musanda wa vha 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 ngei Mutsindo vha wana hu na ndangwa fhano muṱa a ingwela ṅwanga vha tshidino o tou ḓela na ene muṋe. Haleluya vhana vhanga iyani no ita nga maanḓa ni vhe vhanna iyani no ita tshiṱori tshaṋu iyani no imela tshiimo tshaṋu iyani no tshentsha vhutshilo na ri tama u vhona o muṱa u tshi bvelela u tshi isa phanḓa mazwino miṅwaha i tshi ḓa ri vhona ni tshentsha dzi pulata idzi zwino zwo no vha dzi fulete ndi hone ri ḓo zwi vhona uri no thetshelesa mukalaha biko ḽa mukala ḽoṱhe mushumo wa mukala woṱhe tshelede ya mukala yoṱhe vha i shumisa yoṱhe vha tshi itela vhana vhavho dzina ḽa mudzimu kha ḽi rendiwe ane a sa ḓo ita u ḓo vha o tou ḓifunza ene muṋe haleluya ndi khou dzhena kha mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi a vhathu vhoṱhe hone a hafha kha exoda 2 Exodo 1 fhethu vha kha 15 i ri khosi ya ya Vhaegipita ya laya vhasadzi vha vhabebisi vha Vhaheberu muṅwe wavho a vha a tshi pfi Sifira muṅwe wavho a tshi pfi Phua a ri arali ni tshi bebisa vhasadzi vha Vhaheberu ni sedze zwiḽa vha be zwiḽa zwa bebiwa arali e mutukana ni mu vhulahe arali musidzana ni mu litshe a tshile zwawe hone vhasadzi avho vha vhabebisi vho vha tshi ofha mudzimu vha si ite zwe khosi ya egipita ya amba vha litsha vhatukana vha tshila khosi ya egipita ya vhidza avho vhabebisi ya amba navho ya ri ni itelani mushumo uyu na litsha vhatukana vha tshi tshila Vhabebisi vha fhindula Farao vha ri, Vhasadzi vha Vhaheberu a vha fani na vhasadzi vha Vhaegipita, ndi vha maanḓa. Mubebisi a tshi swika ha vhone u wana vho no beba. Mudzimu a mbo tonda vhenevho vhabebisi, lushaka lwone lwa anda lwa vha na maanḓa nga ngoho. Vhabebisi vhone nga u vha ofha Mudzimu, Mudzimu a vha fhaṱisa miṱani yavho. Haleluya! Tshindele amba zwavhuḓi. One, two. Haleluya. Haleluya. Hapana. Amen. Yapfala. Haleluya. Hapana ri khou vhala hafha. Ri khou vhudziwa. Ri khou vhudziwa nga muṅwe khosi ye ya vha Egipita ye ya ṱuwa ya ya kiḽiniki ya ya hune vhafumakadzi vha bebiswa hone vhana. Vha pfi a tshi swika a swika a vhudza manese a ri manese we ni sedze khamusi nga maanḓa maanḓa ho ḓa vhafumakadzi vha Vhaheberu vhafumakadzi vha Vhaheberu vha tshi beba na vhona vho beba mutukana ni vha vhulaye na vhona vho beba musidzana ni vha litshe. Haleluya. Hupfi vha tshi itiswa nga mini? Vha vha khou itiswa nga vivho uri havha vha vha Vhaheberu vha na maanḓa ngauri vha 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 tshi ofha Mudzimu. Haleluya. Hupfi havhaḽa vhafumakadzi vha ri u vhudziwa vha tenda, vhamusanda vha tshi ṱuwa vha si ite zwe vha vhudzwa. Hupfi vha tenda hu vha bebisa vhana vha vhatukana. Hupfi vha zwi pfa vho Farao vhe muṱani uri hu vha vho mukene vha na ṅwana mufumakadzi wa Muheberu, vha ri ndi wa muvhili wa pfi ndi wa mutukana, lotsha u na nnyi u na ṅwana ndi wa muvhili ndi wa mutukana. Hupfi vha tevhela vha vhabebisi vha ri ndo ni laya nda ri ni songo tsha tenda Vhaheberu vha tshi beba vhana vha vhatukana, wa ni sa vha vhulai. Hupfi vhafumakadzi vhala vha ri musanda washu, havha vhafumakadzi vha Vhaheberu vha na maanḓa, ri tshi ri ri yo vha bebisa ri wana vho no beba vhana. Haleluya. Matsheloni a musi ndi khou ṱoḓa u amba nga vhafumakadzi vhane vha tenda u pfa Sathane, vhane vha tenda u pfa Farao, vhane vha tenda u tshivha uri vhana vha vhathu vha si vhe vha u bvelela, vhana vha vhathu vha si kone u tshila vha lalama, vhana vha vhathu vha si ite zwiḓivhaleaho muṱani, vhana vha vhathu vha shume vha shumele nyaupe, vhana vha vhathu vha shume vha shumele shango, vhana vha vhathu vha shume vha tshi vhaisa na vhabebi. Vhaṅwe vhabebi vha kona vhuloma, vha kona dziphilisi ṋamusi, vha vhona na dzikhroniki nga vhana vho bebiwaho vha sa pfi Mudzimu, vha sa pfi vhabebi. Zwo itiwa nga nnyi? Ngauri vha tenda u vha vhana vha Farao. Haleluya. Nda ndi khou ri vhana vhanga, vhana vhanga matsheloni a ṋamusi, muṅwe na muṅwe kha ḓi ṱole uri ene u tshila a tshi tshilela nnyi. Arali vha tenda u tshilela Farao, kha vha ri ndi ni vhudze vhana vhanga, ni ḓo luza vhutshilo, ni ḓo luza mutakalo, zwavhuḓi na zwivhuya ni ḓo tou zwi ṱalela, ni ḓo tou tama vharathu vhanu kana vhangana vhanu vha tshi bvelela kha vhutshilo. Haleluya. Vhafumakadzi havhalani vha si tende u vhulaya vhana vha vhatukana. Nda ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu matsheloni aya, arali vhe hone vha tshi ḓivha uri vhone vha na muya wa u tshila, wa u thivha vhatukana vha muḓini, vha sa tami uri muṱani muṅwe zwimbana gene, nda ndi khou ri hoyo muya hoyo nga dzina ḽa Yesu Murena kha vha thuse. Vha tshi ṱuwa hafha vha ye vha u laṱe, vha ye vha fane na vhafumakadzi khevha Safira na Phua vhe vha tenda u bebisa vhafumakadzi havhaḽa vhana. Haleluya. Vha tenda vha tshi tshila. Haleluya. Vhana vhanga, vhana vha musalauno, vhana vha sa pfi vhabebi, vhane vha ri vhana vhane vha ri ri na dzipfanelo. Ndi fhano matsheloni aya u ni vhudza ri kha tshifhinga tshetshi tshi no khou hanedza na u vhulaiwa ha vhana na vhomma. Nda ri nga dzina ḽa Yesu Murena kha vho ni thusa ni tshi takuwa hafha ni yo shandukisa vhutshilo. Vhaṅwe vha khotsi vha hone henefho vhane haya mafhungo haya na ri khou amba aya vha na ndavha nao, vha ya ni vhutshilo u vhavha tshavho ndi u ṱoḓa u shinzha na u vhulaya ngauri vha khou tenda kha Sathane, vha tenda kha muya muvhi. Nda ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu ndi hanedzana na u vhulaiwa ha vhafumakadzi, ndi hanedzana na u vhulaiwa ha vhana. Vhana mufumakadzi wa vhutshilo, vhana mukegulu wa vhutshilo, ndi hanedzana na u vhulaya vhana vha vhathu, ndi hanedzana na u tshila vhana vha vhathu. Praise the Lord. Nda ndi khou ri Murena kha vho kha vho ri thusa roṱhe, kha rombo kha vho ri thusa vhoṱhe. Vhana vha tshidino ya ni no tshila vhutshilo vhune ha ḓo takadza Mudzimu. Khe vha mmani vho sala, khe vha mma vho sala. Nda ndi khou ri yowe ya no vha ita nga vhuthu, ya no humbula zwivhuya zwe vha ni itela. Ndi tshi bva history ndo pfa uri vha tshi swika kha vhana vhavho vha muṱa muhulwane, hoyo we mamudau vha fhaḽa vha khou zwi amba a ri khotsi ashu vha tshi tou ri bikela ha pfi vho vha sia vhe vhaṱuku, vho mme vho vha sia vha tshe vhaṱuku, mani vha swika vha dzhia havho vhana vha vha ita vhana vhavho. Dzina ḽa Yesu Kristo, amen. Vha tende vha si vha tshile, vha si tende u tshila nga vhutshilo ha Farao. Arali vha vho tshila vho thetshelesa Farao, ndi musi havha vhana vho mme muthalo hanevha vhana vha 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 musadzi wa vhane, ndi musi vha songo bvelela, mara ri vhona vho bvelela. mahulu ṋamusi khavha vha khou bvelela ṋamusi kha uri mini a vho ngo aluswa nga mme wa vhutshivha a vho ngo wana mmani wa vhutshivha a vho ngo wana mmani ane a pfa farao farao a tshi ri ni vhulaye vhana vha vhatukana havha vho rasina tshidino vha ri havha ndi vhanga na thi vha vhulayi matshelo vha ḓo nthusa matshelo vha ḓo ima na nṋe dzinani ḽa yesu kristo haleluya ndi ri mmakhevha vho memtao zwe vha vha khou itela baba nṋe ndo ndi tshi ḓa fhano vha tshi mbudza zwoṱhe vha tshi mbudza thi ri vhala nṋe ndo vha tshi pfuna a tshi mbudza ri hai yo founa uri ke hai kha vha ye sipangei tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha ṱoḓa vha dzhie khotsi anga nṋe hu ḓo badeliwa vhana vha to amba tshiṅwe na tshiṅwe kana vha ṱuwa nga goloi zwine vha tama u zwila kha vho zwi dzhia spa nṋe ndi dzhenisa tshelede haleluya ndo ndi kwari zwe zwiḽa zwe vha khou itela baba vho mme muthahu kha vha humbule tshithu.